Večeras smo u Hanging Gardens, mene je čast i zadovoljstvo da posle godinu dana opet se vidimo. Drago mi je, dobro došli opet u Chicago. Hvala lijepo, bolje vas našao i pozdrav za vas i za vaše gledalce koji vas gledaju. Hvala svima, radili smo prošle godine intervju i to je nešto na brzini, ove godine ćemo isto na brzinu. Novi CD je izašao. Jeste, ovih dana, prije 10 dana, ponovo se volimo. 12 pjesama, 4 singla koja smo među vremenu, znači ima 16 pjesama. Evo, sad smo tu da promovišemo nove pjesme. Samo jedna žena zna je već pjesma koja se izdvojila, jako dobro ide i tako. Molim vas da vas čujemo, samo jedna žena zna, nasuo, može, samo za vas. Samo jedna žena zna da mi snove razbije, da mi sliku sreće razlije, ulje na vatru da mi dolije. Svaka čast, svaka čast. Pitanje, gdje nastupate sutra? Sutra smo u Grand Rapidsu, pa smo onda u nedjelju u Louisvilleu, pa idući petak smo u Vermontu, subota Utica, nedjelja New York, pa onda ide zadnji vikend, smo petak Des Moines, subota St. Louis i za ovaj put Dustin. Velika turneja i kao što je počelo večeras veoma ludo i nezaboravno, dosta gledalaca i ima već red je napolje da uđu, da se s vama slikaju, neću da zadržavam. Hvala puno za vaše vrijeme. Hvala i tebi i puno sreće u tvom radu i da budeš uvijek tako dobar i hvala. Hvala, pozdrav, sve najbolje.